Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSAr torfóttu ekkán message, 15 tarík Disembor 2024 mazé ekkán voice clip loi message diyé. Bormát Arkanot Mongdor soledde hálotor uore message ARSAr commander in chief or torfóttu diya giyé, acá gorí fúni saiba. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Aijja 15 Disembor 2024 mazé añí añár fura Rohingya koumor muúntu diyan ekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Sobse foila hotá óilde, ehón Arkanor mazé ziyán halot feda óiye, yíanor mazé fura duniyar ziín niki Arkan loiyóre, Arkanor halotor uore bafa sinda raké, tará yó bafer, eçé hás goríyore ziín niki Arkanor asli bacinda Rohingya asé, ín dhoilla bodhoilla perecani de bafa sindar mazé asé. E hotálla buliyóre añí añár koumore kessú ciz buzáibolla házir óiyi. Sobse foila hotá óilde, báiyain, ítara Mog bagiye Mondu loi félaiye hoiyóre elan gorér. Ar elan ínor mazé tará kúci gorér elan goríyore. Toi ziyánor mazé niki añárar kessú Rohingya obuz koum ziín asé, kessú obuz ziín añárar koumor bútore asé, tará kúci gorér. Ar ziín niki wotonor muhábbot raké, ar ekhlás raké, ar koumolla buli dorod raké, zominolla dorod raké, ítara perecán óiye, perecán asé ór. Te yíanor mazé añí sobse foila añí onoráre yían hoitó sair, báiyain, ibá honó kéla aijja noiya kéla no, bicí furan kéla, Mog bagir, Mog ókkolor. Toi yían ziyán hálot óiye yían aijja no, bolke yar age óni accíl, yá baade óni accíl, yían de ón accíl accíl. Toi zettór mazé hálot ón accíl, ibá ógiyoi, honó mosola nái. Toi ehón bafa yían foredde, añárar keén óibo, añára ki goríyum, e mosola mouzu ibár uore. Toi báiyain, hotá yían hoitó saidde añí onoráre, Mog bagiye zibá niki Arkanor mazé kobza goríyore government banaibó hoór, ya government tarár átot óibo buli hoór, ar oinno zetorilla koum ókkol asé, ínoré amon dibo buli hoór, yían honódin ói no fare. Incáalla, yían honódin ói no fare. Onorá buzí raikkó, Mog bagiye government banai faribó de Arkanor mazé, yían honódin ói no fare, impossible. Biiznillahi azza wa jal, Allah subhanahu wa taala toufik loiyóre hoidde, honó hálotor mazé ói no fare. Toi Bormare keéngorí ítara duñrai faijjé hoilé, Bormaye nizor hálotor indara banai félail. Bormaye ítarare eddur, ítarare facility diyóre muúmikká ainnil, eddur power dil, ítarare eddur kuwot wala banai félail, ziyánor zoriya niki ítara aijja yíanor joza faiyé, yíanor bodola faiyé Bormaye. Toi hotá hon yían hoitó saidde, ARSA tóile ARSAye ki goríbo? Toi yían onorátti zani raká foribó de mor báiyain, ARSA ehón laimmé de noó to, Mog bagi iín zalem ókkol, ziín asé, ítara moidanot lamiyóre laimmé de índala noó to. ARSA ibá Borma accíl de, Borma hoddin age noó, bolke 2016 lóti accíl de, yá lóti 16 lóti ARSA laimmé de larái goríbolla. Toi yá baade thaim thaim loiyóre zettór mazé Mog bagiyó zettór mazé ódode Ruáingaré zulúm goríbolla ítara tíaiyé, ARSA ódode Mog baigir fúañti ódode ekí lorai cúru goijjé de, zindalani Bormale cúru goijjé. Toi añárattú de ducmon duwá accíl de, uggúa no. Bormá yó, Borma militari yó, ar Mog bagi yó. Toi héen óile de, e ottór mazé añára ki goijjí? E ottór mazé duwá ducmon, baade añára kessú intizar gorí, intizar gorónor fore zaiyóre añára ar motto zettót uggúa ói zaiboi, uggúa homi zaiboi, yá baade zaiyóre añára zibá táibo íba loi lorai goríyum, eén de no hoi honódin, ar na añárar báfi baccíl, na añárar programi baccíl. Yá yó añára duwá loiyóre lorai goijjí. Toi ze tonzim niki duwá loi lorai gorí faijjé, híbattí uggúa Mog bagi hoóde íba zalem ókkol, zalem den de incállah fúrai zaiboi. Zalem ókkol loi lorai goitté honó mosala no. Toi añára de sai de, sai tákki de, ki ódde, ki no ódde, situation hondila ódde, hálot hondila ódde. Toi zettót mazé ziyán óni asé, yían ó giyói, Borma giyói, honó problem, añára de uggúa loi lorai goríyum de. Yíanolla bóli óre onorattú yían zani raká foribó, añárar zindala wada zibá asé, Arkanor zomin hoóde yían honó hálot diri nodiyum, honó hálot diri nodiyum, biiznillah. Duwá accíl de, ótolla duwá ducmon accíl Rohingyar, dini ducmon loiyóre añára lorai goijjí, ehón uggúa ducmon giyói goi, uggúa Mog bagi asé. Toi Mog bagire añára eri diyum be, yían sowal oddo no, yían onorattú báfibar, honó perecani goríbar honó dorhar nái. Biiznillahi azza wa jalla. Ekkuwar sáf ói giyói uggúa, sáf ói zargói, zaiboi. Ar uggúa zibá niki Mog bagi táibo, incáallah, tarár gujjattí ódode zin zalem ókkol asé, ítararé gujjattí fúrai felaiyum añára, incáallah, biiznillahi azza wa jal. Yían añára loiyóre, añárattú Allah loiyóre wada accíl, koum loiyóre wada goijjí. Aijja ódode añára e hotár uore así, eén no de ki Mog bagi aiccé, omá, ítarattú bol ói giyói, ítara bolwar óiye, ítara aiyóre añáráre norom goríbo, añáráre dábaibo, añáráre fúrai felaibó, honódin no fare. Honódin no fare, biiznillahi azza wa jalla, Allar hókum zetin no, za Allah, zettót mazé duwáre niki añára lorai goijjí, duwá loiyóre añára mukabela goijjí, zettót mazé tará añáráre fúrai no fare, Allar hókum no accíl de ótolla. Yá uggúa óiyore tará añáráre keéngori fúraibó? Toi ótolla onorattú etminan táa foribó. Onorár fuain zin asé, onorár mujahid ókkol zin asé, onorár militari, Rohingya militari zin ARSA asé, ítara baki zetí din asé, incáallah Arkanor zominor mazé lorai gorat táibo. Ar bicí korib októr mazé, ítara zendilla giyói, héndilla ítarar thaim ó korib eri. Mog bagir thaim ó korib, incáallah. Allah subhanahu wa taala ARSAr átor mazé tarare dábaibo, Allaye borbad goríbo, Allaye hálak goríbo, incáallah. E din íba dure no, Allaye añáráre din íba deháibo de. Toi ótolla onorá etminan táiba, honó hálotor mazé onorá perecan no táiba. Añára hoiddin dale, Busidong de Mongdu giyói, ehón ki óibo hoiyó de, en hoiyóre zin perecan ór, honó hálotor mazé perecan no óiba. Añárar muúmikká program óilde ki, hár hálotor mazé lorai goríyum Mog loiyóre, koribottí korib októr mazé Allar fozol loi, Allar ehsán loi, Allar kuwot loiyóre, ínoré incáallah bicí hom októr mazé Allah añára Arkanor zominottí fúraiyóre Rohingyar, yáni ki asli original koum asé, Arkanor zominor, híbare mirasdar banaiyum, híba incáallah Arkanor halotoré bodoliyóre Rohingya aiyóre aramor sáñte nizor decót tái faribó de híndilla goríyum, Allar takotor de, Allar kuwotor de, Allar uore borosa gorí añí onoráre yián hoóir hotá. Yá baade yiáno añí onoráre kessú hotá zanaitó sair, ar international giyar mazé yó zetará iín fúnor, taráre yó zanaitó sair. Dui nombor mazé hotá óilde, Mongdu Tera mazé ziín manúic ókkol dóriyóre ARSA dóijje buli hoór, ARSAr manúic buli hoór, yián bilkúl, iín bilkúl golot hotá. Iín honó añárar manúic noó, iín eçe ham goittó gil de manúic, military hotorilla manúic ókkol golail, iín Borma military ye zane, ki ki manúic ókkol golail, Rohingyar bútore ham goittó golail, aró ki ki ólla golail, iín Borma military ye zane. Lekin añára yiánor mukammol inkar gorír, alhamdulillah, honó ARSA no dóre, honó ARSA dóra no há, ar ARSA dóijje de eçe bútore honikka nái. Yá baade, ehón, yá baador hotá óilde, Mog bagi ókkole nizor giyar mazé dhoilla bodhoilla tweet ókkol gorér, dhoilla bodhoilla mosti ókkol gorér, kúci ókkol gorér, aró dhoilla bodhoilla giya ókkol dehár ki buli hoilé, ARSA hoóde íbaye civilianore, aam maincóre mare, undela undela, dhoilla bodhoilla. Yián añára yar age yó hoilam, ehóno hoóir ki buli hoilé, ARSA hoóde íba eçe Arkanor zominor mazé honó insánore, Arkanor zin niki koum asé, honíkkare zulum goríbolla boinné de no. Bolke añárar Islamor mazé honíkkare mozlumore ya aam maincóre zulum goríbolla buli hoilé ijazot nái. ARSA ibá boinné de zalim ókkolor hélaf lorái goríbolla ar mozlum Rohingya koumor hókore keéngorí óre Rohingya koumor hók Rohingya tok foóñsai faribó, loi di faribó, yiánolla buli óre. Ótolla uán yián sual uddú peda no, zin niki Mog bagiye dhoilla bodhoilla gorí óre giya gorér. Alhamdulillah, zetorilla eçé etenik koum asé, bekkúnore ehteram gorí, bekkúne hoi farin, Mog, Samma, Murung, zetorilla asé,